Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel again, Malasari Ratma. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu dan tidak kurang dari suatu apapun jua, serta diberikan kelimpahan rezeki dan kesehatan lahir batin. Kali ini saya akan menjawab salah satu pertanyaan dari subscriber saya mengenai obat Ambroxol HCl. Kalau kurang jelas nanti basic obat ini, di akhir video nanti teman-teman bisa lihat. Obat Ambroxol HCl atau hidroklorid yang berkomposisikan 30 mg. Jadi sebelum melanjutkan video ini, saya mohon dukungannya untuk like, comment, subscribe, share ke media sosial teman punya demi berkembangan channel ini. Nah, berlama-lama lagi, check it out. Pertanyaan dari Ambroxol ini yaitu, apakah Ambroxol bisa untuk obat batuk? Pemberian Ambroxol biasanya diindikasikan untuk batuk berdahak, bukan batuk kering. Ambroxol merupakan mukolitik atau pengencer lendir dahak yang bagus untuk batuk berdahak. Jadi pemberian Ambroxol untuk batuk yang kering itu kurang sesuai. Jadi Ambroxol ini adalah obat yang punya manfaat untuk mengatasi batuk berdahak serta gangguan saluran pernapasan akut dan kronis. Terlebih lagi untuk masalah bronkitis kronis dan bronkitis asmatik, obat Ambroxol ini bisa menjadi pilihan. Jadi Ambroxol ini tergolong obat mukolitik, yaitu obat untuk batuk berdahak yang memang fungsinya menghancurkan dan mengeluarkan dahak di tenggorokan. Jadi jika teman-teman sedang mengalami batuk berdahak yang biasanya ditandai dengan tenggorokan gatal dan berlendir, obat ini bisa menjadi salah satu pilihannya. Jadi sering kan obat ini diberikan atau diresepkan dokter kepada teman-teman yang mengalami paru-paru, asma dengan obat batuk ini. Itu saja jawaban saya untuk salah satu pertanyaan dari mengenai obat Ambroxol ini. Oh iya, obat Ambroxol ini ada berbentuk tablet, ada berbentuk sirup. Jadi kedua obat ini sudah saya upload sebelumnya. Jadi teman-teman boleh scroll kembali mengenai obat Ambroxol HCl atau hidroklorid 30 mg ini. Jadi di situ ada info lengkapnya mengenai dosisnya serta efek sampingnya. Itu saja infonya. Bagi yang sakit saya doakan lekas sembuh. Bagi yang sehat tetap jaga kesehatannya. Jika ada yang ingin ditanyakan silakan komen di bawah. Dan tetap dukung channel ini. Thank you for watching. Wassalam. I understand perfectly.